Lake nelitum Tumpreng ahavar lo he. Nelitum Karbi det lo, Karbi det si chingvailo. Ningkan 2000 ra ningkan 15 ningkan. Ru Semson Sing Ingti kithi arni. Laso arni nelitum, laso arni nelitum talon lo, laso ahutsi nelitum chingvailo je Tumpreng ahavar ta isi a-platform mate Karbi an achingrum isi a-platform deng pu, laso ateng pen TAKA pusi amen ta irlo. Tumpreng ahavar Karbi kachingthur aterang. Khei chingthur terang pulo he. 2015 aningkan, 28 February. So ningkan si nelitum senglo, laso ateng pen chingvai chingsai pen nelitum la matric kepass mate higher secondary kepass, degree kepass atum aphan nelitum archo. Pining pen ningkan 2 lo. Lalo lapen kadokave dak Tumpreng ahavar along dophrong Karbi arat atum ansi tangka mahat achirung chereksi nelitum laso program abang pilo. Bang ko-an a-candidate atum aphan si pini nanglitum karcho pon-iklo? Matric ke bang 22, higher secondary bang phli, lapen NET ke-un atum bang kethom. Banghini atum aphansi pini nelitum archo pon. Tangte nanglitum labang lapuson karcho pon asai abang mo ephrang kevangjilang apor sitame lapuson karcho pon thuji aphan nanglitum TAKA ahin pen puthot chesik chedang pon buthun? Chesiklo, nelitum chuning pensi chenglo he. Amahang pethek abangke ningkan 2015 ningkan lo. Halaso ahut pen abangke nelitum Ru Semson Sing Ingti kithi arni si talon chotlo, seta lason matric mate higher secondary pass atum aphan nelitum archo longle. Lasi chuning pen pining an ningkan 2 lo, lasi non kevangjilang akai ahut abangke nelitum ansose si nelitum kadokave Tumpreng arat dophrong Karbi an chingvaipo, ansose si pethi. Lasonsi nelitum chingvailo. Tangte sir, non nanglitum karcho pon asai ason ta Karbi Anglong angkang aphan message isi pitha je, along tin havar ta lapuson archo pon pute kecharli ahin ko-an dak paphrang unji, labangso pitha message pitha. Oh, nangli nangkarju ke me-o alam lo he. Lasi ini ke archo karcho bomlo, theklong longlo, nanglitum news along ta pi bomlo, theklong longlo. Seta nelitum TAKA ahin pen kaningje kangtung mate message pi kangtung abang lalo. Isi abangke ilitum khei kachingrum isi a-platform pulo. Laso platform alongsi ajat ta matric kepass noi ba graduate, higher secondary pass noi ba BA pass, MA pass atum aphanta archolo pulote ilitum Karbi akhei atum mate ove kimi atum mo future ke ansose mei pusi nelitum TAKA ahin pen isi message pi kangtung lalo. Ahin pen ke lasonsi kipu kangtung je la TAKA ahin la non second time ma angdeng lo. Laso angdeng along lalitum alanglitum lahai keklem osomar lo kacharli atum aphan kethurmi osomar atum aphan lasonsi alangtum ko-an ma future along pamesenji aphan alanglitum lahai HSLC anpen HS anpen kaprek kaprek asai asatlang along alangtum lahai kepa-undun atum aphan lahai asai keklem apot la TAKA amaiphu atum aphan kadokave a-member atum aphan ta chorolo. Lasonsi alangtum, alanglitum lasonthot non kevangthu la next year ahut ta lasonthotsi lason klemji pusi ning thelo anpen ako achethe pading nang alangtum lasonthotsi la kadokave a-member atum aphan ta lasonsi paklem pon nang pusi ning thelo.